أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama, iri kpekpe beri ma mariyo ta iri se, iri kpekpe beri ma yardan na iri goroyo ka albarka da murse goroyo kuna wala misi wiciri aljum'a ci ni goroyo ka abara iri doman na cere amo baran na tafsirul qur'an alkarim honun kari dobun na suratu safati kuna il nor kpekpe beri ci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هن نانو كل ميفو إلي زركو هرون إلي بيماكا أمادي مطوري سريكا إلي موراني نشيطان لالينتي باسافو إلي موغا موتي ندي دي چيو ندي دي مايو. بسم الله نا إلي بيما ngano دوبيو تي الرحمن بيغو مني بي أرسلاما نچه هنا يكونا ني الرحيم pe sisibi tutuma ma ko no yaka asisibi di mayo ka pe ko kayo non narsilama henno yo bongo fo iri pe maldamun kuna. ولقد مننا على موسى وهارون. Illa pe berici ولقد مننا على موسى وهارون، lalle a cikam iri pe tere bara haika iri na gominite annabi Musa na bere annabi Harun se alayhim assalam gomini falten seno iri nanci arsilamayo nga iri nanci andabiyo nga iri yayi kanci diyayo. Nabiyullahi Musa alayhi salam ka il norpe pe beri na fi son nadiya tere abai kan nga dallego na nawaya za ku kuntere ka fir'auna son to sabu se ana nine dengi zaka furume ngana delle mera de ya mere yo di mena kwa chini ko gonu delle diga ba sen nino acinka gon nanun fo sam baraza nga ajiji to de nga ci anor kwe beri se ni anor kwe mbe ka adelle cinka ko kati afona ahinkante asam be ka fir'auna ana sojo kuna fowi ana cikka kare ana ci de gangam dere no nga ko hunu wiyo asar ko agun mare mado ase borfo anyanze kuna Haruna bineno aba ma cha se jajese amo baraka medam pe ase dia tere wo kuna da ana ci an su ka hakpe ka pe ko senni an su horon se nabayo mo so mana hamburu masuka kawi ngar ko ci to Haruna anani fi so nan de bitere amande bitere di ngari peci wazira ananci aseno premier ministre mo bara aseno ministre donc da ministère di moraino adukacin na andebi dia ngamboro hinkan kadir pe adukacin se idhaba ila fir'aun wa kweno boro hinkan ka fir'auna ga innahu tagha fir'auna bara haikana tikidari to deya ngam pe ka pe dia tere di toyani amaka Musa ya bara sanjina Musa ya senni nunka bara zanga anaba ka huron se au nunka dalle mene hauri ba amadi jifo se Haruna mata to ikaya sin tena fir'auna rukatunu amene domin fir'auna ho muzino daza anaza to deya norke cingana gobinite Musa na bera Haruna se alayhi assalam. Nam. ونجيناهما ngar petere nan borohin kan kadi cira iri nan sari ka kaifa kuna wa qaumahuma nan borohin kan kadi mene jamayo ngeno banu Israila yo min al-karb al-azim iri nan kurbe yo cira no min al-karb al-azim ka ka bina bibila rokuna bina bibiberi ngaya ci fo fir'auna kai ka se amanwi ande Musa na kubani na irpe de asuba na ngoyo magora ganna kuna ama ngoyo sallama nga ci to wahaniya. Kan hunu ko bisadi no asojo ya rakacha ce a demban nan mabisa ya fara no ngwariga iri kun gana no kan winga cho wambon ofe wo ka diran na ce na wo ka pe na lele mbafo sayodi ngon na ngmene chira takafoyo ka gon na abano zanga tarko abano zanga ce akuna na kwe huro bari mar ko goro mojine toro lele na sayodi no be ya lele yodi adira chene har ka ton na honun kalto mojine karumi ogoro karsu gumbe irpe ngaya gumbe to irpe mal no bonkani ngoyo ban cedi no kan wi to nka kwe to harime har kana ci har chene tekuno teku di menon to kakkai biti bongo ngamma yoje mbanna kamme no be de sojo heiba ngan zurkute in yoje di ban moriyo no mmano nindi dono ande Musa na Haruna mborocin sai ka inna la mudrakun nariyo cediko naldiko nduriko anna Musa rukaci kalla pata naduri inna ma'iya rabbi sayahdin hen nanor kweno ne abaci ba metari bate kayena timbina ngar kwena diya terezu managa Musa mango bukan kotoyodi zakate kudi karina kabina na teku karikifo nga teku di farisi kabere kaye nyemme hinka nyemme beri beri o il norpeci ke tawdil azim nde tamaza ngamba ci jidan bisa mai lafiya ya kayo awi maci ntamaza nga gure beri nyafino za ngamba ci Kilimanjaro za kafo ya kai kayo gota hinkanka heyo na ci bina bibi hari go mo jine ka don ban ma mbanna kan me Fir'auna na soje go kan don ban tusu to de ngari pe nan yenani kaka bina bibi o kuna nkuna ba borfana cinni haldi du ko tabu Fir'auna nga bongo boro kuna ba borfana cinni banna haldi du ko tabu ande Musa na Haruna jamaayo di kuru pay hununo sadi more nga Fir'auna na soje kuru huru haldi kuna irko du kanan hardi abau kasen ga more ba borfana yena se Fir'auna tiki gabin biriya yena el norko tilde banga kano ambara mamaci na lazebu na nuran na wazin ban na boro se woka baci son to kwe kuru manci ba se ana son to na toni nam hay kar kwe bentena har mo so Fir'auna ga gono Egypt ganna wa nasarnahum irpe ci ngar pe tere nan temako iri na kamme da mun se za annabi Musa na bera Haruna nan borodi kulum mefo iri na temako ten senu irpe ma temako te iri nyanze kan goro ko wi gazza kuna irpe ma temako ten se fakanu humul ghalibin fakanu ngambere kaci humul ghalibin ngaya na lizaya ma ngano wato ngaya bere kaci venkayo ngaya na lizaya ma meyo bongo Fir'auna na jama bongo alhari anacin gurje irpe ya gurje no be de irpe gurje boronse nsu wahara ngaya ga amaci funsu ngaya bi ne ma cidima nde man no manza oye irpe kwe beri mate iri nyanze se zangaya wa atainahuma kitabal mustabin wa atainahuma alkitabal mustabin ngar pe tere nan borhin kan kadi ngano annabi Musa na bera Haruna iri nan gomini alkitab tila fona ngano at-taura dimar ko bara mustabin a kpare no nahabu ko haikulu bay filfil koka tila di achini kagono ndo ama mwene mwere haikaya sawanse ngono nam haikaya ana sawanse ngan nambaru banu Israilu ngbeyo ya aga nan tilo di kuna ngpe di anumfo haikar pe chi matemani haikan hantumani adone nan lakato halil mene kuna ngan nakamedam mo haifu baru hadithio kan dabi nan cinate ngan gumbaru zangambaci hadithi ka kuna Rasulullahi ci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ciyama su kai seda ka to arsilama na yahudiyo hon kan dimi tusu halanto yahudi mazuru kalabu na nyemme awan zuru kalabu na tonni awan zuru kalabu na turi autoni maci arsilama yahudi na banna kakawi wato. In hambure mayo tam mo zuru ko tuku haikayon labun na mo gar salamu ya mugunwi to wa bai hadisi di abara bente arsilamu ya kurpedo harin nan kwalwa shi kene mo so son na baru kace awo andebi na ciya a cino zamani fo kaka kan yo bar silamu wi halan to irmo zuru ko labu hayodi mo ci ba yahudi arsilama na banna ya kakawi meta te kate mandebi don ton na dia tere no na chimani ama chine ka te no mana dirgoyo na chine di kano be ka boro di su sen na bine babongo hay ka ba sen ni kurpe su barfa sere fono dia tereno de yangano gari a zade dia tereno chine obara ya bara ama seri ma gumani na ran madirgo duka su be ka riyo ga ko chine dibe haidiya do nen na lazan tira kuna no be chene chene ngano har kusu hun ko se konu yobu aha ka do ma funtuni ndo ma moga saroten tire kuna sai ma meda mulmene kuna irbe charabina nal kawarza inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun alquran wa irbe tare abara zuman peyo kariyar buga zumani da kube kabena beni na toriyo ya bina bara ciwo keyo hay fazuga ta tabu la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi abannan na mojine tangari su duwafu ne bam bam mata matan su ni ka tangari foton to alquran kuna ba wo don na fadam asilamu yo cinze ne na barawo fa no ne na barafa wo no ne banjo on kurfa sarafo majinse la ribu cine kuna mal qur'ani cine kuna na barafa sarafo nam وهديناهما صراط المستقيم النربات وهديناهما الصراط المستقيم نبي الله موسى غنا بير هارون عليهما السلام ngari peitere ci haikal nan ci bahini ka a kai yo daidai ngai a char salama tere aga na choro na haifa mani hunan sai dai fo ar salama tere annabi Musa alaihi salam nganna bere Haruna choro su bei ifonta yahudi tere fa annabi Musa dalle bongono hada yahud hudna ahunu ngano mete nunka abara aboro kai sonto kaci abeini nan nor pe faji no ngande Musa ci aha erio na rasu faji ifa na rio nani aka sa ni na tiki Mose erio na rani asugate serin din nor pe dia pentem dana ci ario su cimmani fa bari bine pe irborodo ri chino tangari nonte nindi non keyo chufo ngal nor pe mena biringa zumunga sariyo bongo ngan kurci bukoyo nindi don na Musa na kameza kace rabbi ni anorpe aba man no labari ka nga bei ko gumbe den ngai ko ba hen nan la halaka yo an je hen nan la ka ne gina marka wote o an su ka ye ma halankin nan halaka sai ni fo mani na asa gun mare suri koton nari babare yo bai domin hewo ci babara tere mande bi ceka fajin nara an cina di yara no se waci no suza sem ma fajin na no yo bongo wajiri pe pentem cerci no sa diri pe no hanu kan nga bongo ciri pa don ba no mana mandini ngar pe cho Musa den dio goro na kaci den du ceri yo do hen no betente do nka menani ganna no de ya bongo za ka gure o guna de gure o cinni ko gona gono yo do di mbadi hey el nor pe ci sa kan ngana nga bongo bongo ya chiba no beri ko bara haske no haske di gabi bisa gure di nga gure dere ande Musa ke ko gure guna nga zan gure nindi na kasam siu ka ka farka nga jirpe a cimmani kansu te diyo duniya abara boro sinte kana ngari cimmani ase boro su be na waya ka gonun cine di kuna mari kosu kana muhenna lamaye nun kan debi Musa ci inna hudena ilaika iri ofa iri tuba kayendo de yahudina tubena iri tuba mugunce na yahudi odi ma'ana borfo ka nkabe ka tuba ande Musa dalle bongono ngadi hunu de halandu ko gun ngadi ci hini fa bongondo ngono al islam dubul nor peci inna ad-dina inda allahi al islam adini ka bara bentar peci dor salama terenu wa man yabtaghi ghayra al islam dina فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Wo ka de ka du adini fo mani kana bara silama tere ngadi na ba koto karte yalda cejinna irka cin suta se bane ko ko ci amala haran tun ko gono khasarante kuna irka marciwo. Na'am. وتركنا عليهما في الآخرين. وتركنا عليهما في الآخرين. نبي الله موسى نابير هارون عليهما السلام نركي ترينا منشيني كاكاني مايو نم kokoroboro kuna moga yara cherese moso marsasi ko yara no se iri ono kokoroboro di yari ba yara cherese haran duniya ma agbaga mari el norpe ma gado ma. Salamu ala Musa wa Harun. Salam hoyo ba ni matabbata ala Musa annabi Musa ga wa Harun katontonu na bere Harun alayhim assalam. إنا كذلك نجزي محسنين. إنا وبيف كريبي ترى كذلك مكانوا ما إريت النبي موسى نابر سيو عليهما السلام نجزي المحسنين. وزكاتي كاتروباران دبيو بانو بونو يا تي بورو هنو ياريبي ترى بانا تي بورو هنو سي إريبي مالدا مو هنو تي كوي كونا وكان دي باري هنو تي كوي كورو آية فكونا النوربيتي إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. وكادنا بيبولياني نكوي ترينا بارن نغابا نشيكونو نفنغاتي ولا نضيع أجر المحسنين. إيهن نتكويو إرسوكم باناللاني ndiya dembara borohenno eri kpekpe iberi boliani nseno zane jina karuka kwe kokoika chinni funtani nse lahara nemene boliani ka ba boliani nse ba haji mbongofo mbangadi mano koyo ngoyo ma angwene turinze chinika ma ka furu ngoyo makuru makanga dituka dana chi hono nungu chi haika chi huno bere bidi de boro no babe na huno hennote no koyo kuri abadi manal barkama ba fu no na bongodam haikano bukata ngana funjero a tamma tammano ama ho abara ba ana bara huno ya bere huno ya bara de har mo sor pe chere gun ngari ko to aga naki ngayo choro pe chere yangayo te de ba boro na ka ko te ya irke chere ci yangate irke malda mu henno te ko kuna no so honne kadiya ba irke tan henno ka annabi Musa alaihi salam nganna Khidr ngana diro kunan ka ko farta amana nyamme ka chini alhali nyamme di chire fa adam wora na fiti akoyo barako kanto den ngaba amana ono kwara di borose ngama anadu amana ciwo pe ganna di kuna ngana amana di sutura nindi ka nor pe mare iri pe amana di chairman ngase koyo di mo maferi kadi mena amana mbara ko hinkano har boronze koyo di binengan tunuka amana di gari na me man albarka na ba be di boro henno tere man albarka do muri pe na man debi Musa na Khidru alayhi salamu ka to nindi nga Khidru chere nura nyemmena dege dege te akwe kamyo nga nani katun kachande Musa se karin pe nyemme o keni kambire kwe chufo rikwe mayo ka be nga na rikwe chenna nga nyemme kai haji nyemme di se ne bisan beto watambara beto na guru nga non dibika keni ka kaya kap ata ba zamanu ngene bombu non tamaga suga yoje se koyo dia baka baran na tun kazeri kan manal manika cimbina haika tena na me manal barkal fayu ba be di manal barka de ya ba men mako karkan hen note iri pe sugu hen no bana fasere hen note pese zanka biner pe sugu ila ro bana fasere me ise ila ro te pese asu teri pe ma ila ro bana hen no pese zanka biner sugu hen no bana ila ro pese jamar pe mal damu hen note pe kuna. إنهما من عبادنا المؤمنين. إنهما نودي النبي موسى نابيرو هارون عليهما السلام النربيتي من المؤمنين. كماني كوني هن نيكونا نغونو وهن كديا إربينا غومينيتان سن نار سلامة تري أفو أين كانتنا نانشي أندبيو أين زانتنا نانشي ديايو مرسا ومان سيفو يغناتي ndongoro borohen nekuna ngan ye kabara meyo mumini asan debi bongo ajina kabara mumini no haikan na donton na di ngaya ajina ka chimmani anduka ka achi jamachi nisema chimmani metal norkwe chino amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah. وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. كتي ديا چماني متى تكتم من دون تون نهاية بيتي بروسي نمو چماني marka go ci choro ma cimmani ate asute aga narpe ci diya ya jina ka cimmani sadi nga boro cinni du kata se unkulu di me fo ngan cimmani kadi pe bara fo ngan cimmani na malaika gono ka tontonu narpe diya yo kulu me fo kansu bambanci dam diyo di binni wonor mene wona ciri mene unkulu diya bara silama henno choro mene asano be ka iri mene Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam da don nan debi Nuhu diya tere kakau abongo don su bara silama ya da don nan Ibrahim kakau abongo don su bara silama da don na Hudu aw Salih an debi yodi kuru deri mene don hore kan kuna fo kakau an mene don su bara tante aga nan kuru di cimmani no aga nan norbeji kullun amana billah de ya zan debi nar silama yodi kuru ya nar kai cimmani wa malaikatihi ka malaika gono cimmani wa kutubihi natile karpe zumani kuru nchimmani no wa rusulihi nadiye kuru wato ngana diye chimmani katontono na bongo de ngari cara barano tilasi aga narpe nan debi Musa na bere sentaka innahuma nodin borohin kankawo min ibadina almu'minin iri tamyo kan nari chimmani henno ngodun kuna iri pe malda mun kuna. وإن إلياس لمن المرسلين. إركان النبي موسى عليه السلام ننا بير هارون فاجي غبوزيري كامو إدو مونا سي نيرسانو بوتركو مرسانا بان كان إلياس نبونو فاجي كاترسي إلياس و بيبي سن توتوما أفوتي إلياس دي أبارا أندبينو أمامو برا إركان من أندبيو كنا ndie kanga ma hunase wata wisiri kuna no choroka andebi di ma hunase to amani Elias di ifon nufinna nganchika nabiyullah Idris ngano nufinna Elias hada wallahu ta'ala a'lam amade Elias no Idrisu de Elias cherbongo baran debino ngano nasare che Iliya de metenga cheno Ili ha Eli voilà. Donc il y a Elias na abaran debino ngal norpeti la min al mursalin Elias di bongo gono dia yokuna karpe na fiso na dia tere ande bi tere banna إذ قال لقومه ألا تتقون ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam إذ قال لقومه hongo kafa jin manal umma se sakaci aborose ala tattaqun ay aboro no subahamburul norpe beri nindi do agono kogun kodenta wano amani nga honne no zangamba ci hayo basin kana ci hayo akwai ko bar kodenta weno bi mana wa hamburul pe ittaqullah wa hamburul pe atad'una ba'la zamani di kuna toru beri ka gono amana ba'al la rubuci na kuna haikan du ko ce ba'al harunon ce ya amana tutuma pluriel bu'ula aga nan norka aya fa kuna wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha we boro kan hariyonan tam wo kayo himayo nan man yeti sayo ka baran yemba be fu ka beni boroma tun ka we ban nagana saka kpe di borfo bongoka tol norka ci wo kayo himan nan ma we yodi yetin cire hariyono kan nan tam in haru zene di menen yetiyo ya biso borta go manza domin ngan na ran gai kan huna ngan do anen na cere setan ya de huron binni de akatam ngani fon kwezan yeita gona de nana kari in mamma weidi waharani awa man waharani awa cere waharani da na bara madalla to haika mon bara takashi no haji a haru zeno di den na kala kari macha mikal bogoro ka choro ka gugun kari nsudi ya tike noru ate yamal no bokari haji to abon wasabu se non norka ci de yani haru zeno di ma weyo di yeti banin don nan ce jota ka haru zeno kaya se man ce jo yetin se ka wai di ce ka sen ni nara to we boro borio a haru zeno. Haika bi no ba mako kari kayei n har zeno di don ngaya ba bisa bortago bongo maguna kadiya ni nara ko marjena koyo me aba guna borfo mena guna de masuru kaye ka be kan koyo guna sadi sai ngabo malekinan na akoyo na ko guno nan haru nkoyo no ko guno nan haru do bi de haru don si fufo ko koyo guno fusi me irke malna bonkani to irin bereke nabiyullahi Ilyas na borodin cinega ntoru kan bo ta kan ya baran toru beri amano ba'al ifodo weifo na haru ya goro o weidi akai wei zaman di kuna weino ka para kan hune di bongon para di kuna weiyo kan gono den tunu ko viso zankan jinji den de ka be ni kabisa alimatuga de kwe para bibilio wei be ni kwa madalla ngano weidi haru si hunde ngana haru dibine mutuko buchere buyo mba chere metate ngano ana harudi mene patem ana wura yo ka gonna alulu yo diamayo no ya na hanzuru wura haminio nga kweno ngana harudi mene patam ta se isasawa ngana jisi abugu marsaka boro nga baka tuna hijiyo haruta gona haruta goma ko bara zamani di mene kwei nga dia ka otoka a harubuka na yanga mene na nga kwe hiji ka hiji nga wedi marga kuten na torudi de ya ba sa fo sa mo chibe haru di se haruta godi cheka nga bine chinniyo nga haruoga de ya da banga ma gana gana henno sa mogu nga haruo tanterema ohone kadiya ba sadi kuru nga bongo bu wedi buyo mbe da chi achena chufa chuno au da na ta akpe no mbe nsu bangpe se mo babu abeni nga harudi mene patam baaldi nga bereka ye nga no kpe bota nga bereka ye na jisi para boro ga ka ba memo boro di mene patam di bota nga na patam yo ka ka more za mene wura nga ye ka ka ye mbal hin kan labteri te wa kan nga ba hin ka turi foro a turi foro nga na te ya para kuna ko bota para di manon nama toru di manon za chifokano mpara di cheno ba'labak amo bara siri ganna para fona alfayo ngano badi nan wazu ya mamman anate nga kaci to ni anorpe akem mambo tambongo fo nganci ngoyo sugumbei se ba'al no ngoyo bei tori pe abano maci ban se kan gono ni ana ba'alte den su bangana maharigai ngar bebe na marota harina zummu seu mario gono ko sara memune ko hunde hunu borobo ngo kusum a ngan haniyata ma kogul yasum keji an jinga no ri ta ilyasum ba wa kwe kanal ta ilyasum ka ilyasum kan ngan jito dende nan norpe di mare annan harimaka iriyo nana waya mabeni oi iri hunu ba'al sen nga cha wa huna sen nga cha a kanna kana harimata ri ta kanam nga no riyo bo mara mal no hari ama de mene dinal no hari ga furkan muno nga ci torpe ncika den nan ngo gomin hari iye mbo taga alfayo ngar ko na hari tam hari zum muno fain nga mari te nga me muno bori nga latin na chere wasuman nara aban no fofono kanu mo lele iri mene yo anal no hari no de ka boro bara ha nane ka lalle me anan harika iri to amma mari pe gutulu mace ba sai ka tori bine sugun gana haidi barno jirman kai ko tori bine sugun gana nan wo fajiri nor pe gun ko terseya kadu kaci annabi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahon ka fajiri sai dana ci aldon faji o bai ba iri su bai na'am wa tazaruna ahsana khaliqin kaci atad'una ba'la de ya marsa toru kan ta ba'al din ngano no bo mare وتذرون أحسن الخالقين سادي كبي كان يا برا حالتا نا حالتا مو يا سيا بوريو. Domin aboŋo ŋmena tekuna ana teyo di boriyanno ŋano nari kpedi ŋa bota nam kape ko man na ba'al bota. الله ربكم ورب آبائكم الأولين. الله إربنا أقول كوتشينو سيا نو نور بيننا ورب آبائكم الأولين نانو بابي كان جينا كاكا كولو بي من ربنا كاتشورو دم بي نانو بيني بوتا نو يدو كاكا دوا بعل كو بوتا زاوي دي دون نا هارو باتانكا هاي فندم بوتا إربنا برو دم بي ديا بوريو غان نانا هارو ليزايا نايفو na toru bota nga haru nga na yi ko ci baboro se an ke har mo so e ka kunar gonna ba wallahi har ciyama makai haika abo barana fa mo so sorin duwa president fo amo barar silama ana ci haya ci haika hunu dirannana borobo tubano ko hura silama tere hay a haydi bara zammano marsa irganna ko barar silama no juma kuru nunka president jingari ya jama bo hura silama tere kuna jambo tuba ano hongani irgbe ize no ka bisa irdu ko gonu na gono ka do irgono be ize no di zamani haji har bivet yo boro nan yeta mise no anakin faja sai gono kuton no kadia na kpebera misa don ka ton na bene ba one ka ma misa sini kuton kan men na rikpe nungutu tu maka ye na misa no be faga na de ganna kweze no de goro chifo aga batara fo zano makwe ka misa fo ziyara har wo hankaran na labteri kunkuna beri faji shino se a tere kuna haidiyan na kunkuna beri gishi hai wasu haniya ka adoka me edite wallahi nga mise don anime mbo bisana mota buvette non goro ko gani amise ya goro ko duriya ambiance pour Dieu acclamé pour Dieu narpe machante ya kasungai ifana ka ganna pe barame aha to mo so kari gono irgono do kari gono yanga bo bina bo baral mo gono tari wo ka ka banna banna nga bongo haika aba ko gono nindi yabongo no bodira wato yan duniya tere dira bongo haika bara ayi ko dina jisinoga ba na kite ngon na haifo kan bukata do sai ma do di koto do man do aka tense no na ma haji mana alhamdulillah ilimbe anaki no bine na ma pare na te na fakazzabuhu fa innahum lamuhdarun fakazzabu nan ka kau ngongun maza fa innahum innar kaji no dilla lamuhdarun kan de gono wo kayon ba kanalla kan dan nine kuna no be jabere ka sam yoga ce ahanga su makai banki na masu nam aha de ya ka jahannama gumbatun aya na mun kakau il norpeti fa innahum wa bayno dilla lamuhdarun lalle lalle barakananteno ko gunnu kusuni ne aga nanon kakau ya irpe masu telseya illa ibadallahi mukhlasin illa il norpeti fa sede ibadallahi almukhlasin irpe tamyo ka peitere pe ana choro fiso anan susure kaka halakante kuna choro di tikiya chimmani nga choro sin kuna وتركنا عليهم في الآخرين وتركنا عليه في الآخرين نبي الله إلياس النوربيتي ngona faji nam achine henno alabari kano sabu yo chine kambate agan na ko karika ko kara dini gurje kunani ngoyo na nam kokoroboro dalle bon ngamo gono mo ga faji har ciyama kayyo irina faji ba ir don ga sai ni bai to haikar pe te boro hen sena nam سلام على آل ياسين سلام النربات هو باني فويو هنو أن تبتا على الياسين نيو بيكوا فويو نا توكا تبا سلام على آل ياسين دي أچورو ديانو كا إلياسي دي afu boroga norpena foyo to yani ngan na cho na ali yasin de ya Ilyas fu boroga foyo mato afo ayin kan tenga be kwe fo chawo alqur'ani gonna ngene metodu fo da bara gono ko kaino nunu yoga a chimba moga funtani ado ma ban no zanga doni yasi aben na ci doni ka gono ko chino de no banu rano dia kaci ande Musa na Haruna chine kuna kaci salamun ala Musa. Wa Harun. Adon hin kaci salamun ala Haruna wa Musa. Borfanga guru ka ka ja zagamete. Abe Musa ya bara borosinte Haruna dukoka ankin se Fir'auna amene dobo kere ka sama. Makwe ho ngute na annabi Musa madobo dobo cibase. Kan dabi Musa na mene gonu ngan dirigo. Wa mafa alqur'ani kuna ndalle kano dalle hinka kaci amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Nufo nganji amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Haji iri wane kadiya de ya rabbil alamin alquran jona ka ba keno no be kariga cho afofono de don ba cho na tajwidi no diya ka a de ya se musique di bongo sanka ya kwa amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Amanci ba rabbil alamin anduka ka ce rabbi Haruna wa Musa. No be musique kane mo yo harta dindi. Ama Taha kuna ka cere ko barano akai a طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. ديا كم بكهة موسى نابير دونغانجي آمنا برب هارون وموسى. تديا تكنوني ماتي إلياسين بمعنى سلام على إلياس. Ngarpena nunu tonton domun musique di madwa ka cere gana salamun ala Ilyasin. Anca huna hinka haja hinzante ngabe kwa boci salamun ala Ilyasin bimana salamun ala Idris. Zanga mete nganci Idrisu wisiri kuna no Ilyasu wogono de ya semma foyo toyani Idrisu fu boroga Idrisu fu borodi duka Ilyasu gunun kuna ngana ci Ilyasin da kamar gan namai na Idris. Hada wallahu ta'ala a'lam be ko mana diya diyeno ami haji na na ci guda faro hayde fi so Ilyasun tikinor ke de guru ko fonindi ande Musa si na fu boro Haruna si naba amanganji salamun ala Musa wa Harun de salamun ala Ilyasin bimana salamun ala Ilyas. Ilyasun tikinor ke guru ko fo. Hada wallahu ta'ala a'lam. Inna kadhalika najzi muhsinin. Inna kadhalika el norpechi nodi irpetere mo yasikano marite Ilyasum seo najzi al muhsinin bano bongo ya ci boro hen yari te hen no te kwe sera de mo soso wazu kwe gonu Sheikh Nuruddin no aw Abdul Quddus Jarano Sheikh Harun no ngeno ya ka kwe ni fo kurpay kande na borodi hini koto nan gado ma nan tubi ma den koto koto hen no karpe fi sonna hay karpe tense o ya tense da amma mo be o kamedo nu bon gonu harakadi kuna o domun anca kurnor pe basen nan nyaaji ni numfo de anun kan ka kan nyaaji su de courage quoi ngana ka num fo ko ngari de ka bol fo na ngari norbana ya num fo bol fo go nyaaji ni meden dano. Nam innahu min ibadina almu'minin. Innahu kati wa bainodi Ilyasum wo min ibadina almu'minin agono iri tam henno kan nari cimmani henno agonon kuna. Wa inna Luta lamina almursalin. Irbena nabiyullahi Ilyas ngafaji gobuzeri kamu Luto alayhi salamu afajino aban kanarse agono kugun fajo di terse no idumo dumo. Wa inna Lutan lamina almursalin. Wa bay Lutu bongo annabi Ibrahim alayhi salam abere kan jaharan ngakona kaci wa bayno di Lutu lamina almursalin agono wo kayo fi son nadiya tere ka don tomboroga agonon kuna. Iz najaynahu wa ahlihi ajma'in. Iz hongo kafaji man al umma sani rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iz najaynahu sakar petere na ngabongo chira wa ahlahu na ko wai borhin kanka a ahlahu na charfu boro kuruna nindi ajma'in me fo babor fana harta de ko wendi ayin kada ben. إلا أجوز في الغابرين. إلا فاسد عجوزا nya kuonu nya weize no laro nya laro iba ruka ci na nya laro no annabi Lutu alayhi salam awai guda fono wai guda fadi wa ma ngana sarau nga ya ni ne dam paraboro sen na ram mabeika annabi Lutu duwa yoyo har boro no choro bi na me yono mba har boro karpe bo ban halaka nga na malaika hinza fo samma Jibril na Israfil na Azrail ngano malakul maut kanan samma malaika hinza hari marko kpe ni ngana na annabi Ibrahim faran alayhi salam kan kwe ngan jaje salamu alaikum ngaji wa alaikum salam wa gabite to amano de barabor fo ka suno beifa ngan jo chimino awori ba ibal diro kwe no nga kwe balangu te kakana kate kanse ta buru bongo bismillah bal fa wa mame no so mano matoro na jara guna guna de Ibrahim na be ka ri onova do mun na ka malaika foto boro foto ino ni no no o iri obara die no iri pe Lutu para no nganna hamkam bannako nganna kwapti ya chene malaika jiu na kwapti chenga chere singi ka kwe ko ga harakate honze sasawa o kai ni mazumu ka bo harakata ba kan sarana ano be al malaku Jibril mata ma ruh illa rukati tanazzalu al malaikatu war ruh hay kam bineje ar ruh esprit amene barika don jinko zumunna annabi Musa do alayhi salam nadiya tere ngano Musa samiri ngavoka annabi Musa zamani nga che samiri samiri yunuran na bari di mene che odoyo ka achinko hunanze buyano ngana labudiku kadam jorfonto kabina de Musa kabisa dia tere tayo ngana achi banu Israilo se ndia iri mene ripe gbono Musa de tuna sama yorono kabisa ripe fo chejo hay guri tenu se mososo wadiya ko ontere kacinga guri tense wa wuro dam ngana wuro ko majibo nga mennani ka honze deni sari more karuka labudi tasidi ngana do ta kuna albayo haide no be ya bo hunanze domun labudi chere foi foi de nga honze ko ya ko tete ya aruka honze teno ame bara fono hala dira direro no be hunde ko ne takataka bana sare bongo ngene loba lobe kan jin kan tete yanga funu hala medo de ya hewbo horo no ko hunu hew mana horo ka hunu sabu ni ngana momma honze hene ka honze he mu de ya hewdi dana noni el norqati lahu khuwar mma no zangamba lalle honze no hunde koni da chino se ka kamba ka tunu honze di kukurani adino zankano bei nhawtonu an kukure piribo hunu yate ifo ganna kasi manna esprit kusuma ka bona kona diganna an ba jidi kunkunirin ye nyongo nabiyullah Ibrahim alayhi salam nga amama cin na haika malaika Jibril tani na dirgo ngan jawla takhaf su dirgo inna ursilna ila qaumin mujrimina bolla rofo ga non nal donto Amerika be non na labari kano fa yagono ngan jashe nwai ka zaza na hai a hayo wati to abakana kwalwasi ribina be berino wenga dongono nabanna kama ngana amwajina kariya gaju oh iriyo ba hai nin nonon jashe e mama cin nan hayo na ba iri pe foro zummuko kalan kogu cine dibo ngonga hai to ande Musa chere alakal su kanyo cima bine yenna labaro me lakal na kaniko ngbe bor fo halake yo nindi do na nan ha dar silama zaka fo gonu para di ko no su kun tuzu ngan jaw ba chene den to boro weini ngan jaw eri su kun tuzu boro hinzani aw boro guda fali nin no ma ka Jibril nan debi Ibrahima plan faima ngaci Ibrahimu su ce nin nari labari o ken nan ngadi rio bisana domin den don tutuka ba bar guda fa guru para di kuna ngoyo su gun tusu Lutu na char silama ba abara silam de ya Lutu manal barkaton para di boro fafu il norpeci fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. Kaci fu kpara di kuna ngena du wa fu ba guda hin kasere guda fo pap ka fu di tiki kwannar silama yegunu ngano fu fo ande bi Lutu fu tiki nar silama yegunu asilama marje arsilama hinza ngeno meyo Lutu na ko wendiya hinka abeni ama wei ka goro na wedi ho nga mande bi Lutu chimani ko goro na ra sadi se wa ha ngande bi Lutu be mana hunu ko be da be na bo goro na cheferi. Annabi Nuh alayhi salam yanga bongo goron na wei cheferi se ka halaka zumuku teno agaika a wedi don sinanga aga nan yin ko goro na wei boro asin dodi wallahi de mo mamaci ngaya bo hunun nan mena aibi tere dama sin nani to den mamaci dei bere yogunce jingano mbahini kagana na kan tuta irbe masari tar salama kurpaise to de yangano norpeci illa ajuzan fil ghabirin sede aweidi ka ko bara weilalo weizeno lalo fil ghabirin atikiya bachinni ka bono halakante kuna de yangano kabina kwalwasi nzo dikaka domin kano kwalwasi ya siyo wato malaika Jibril na Israfil na Azrail ngano malakul maut choro ka kano nan kano na mai foto nkano na alwasi nze henno foto nga wedina labari no na sisi ani ne danno de no na sisi wanne wabe iriba edu yoyo na wato nharu adu yoyo chimbina ka kpara boro na sisi wannan chifo ngan wuro ka chel turani bosio Lutu farani ko henno fo goni ngan ka to na fu nga bao kai fu me adu ka bara ka to no irbe mana ndebi odi nkur ka to no fa andebi chaku si narbe mbal ka to no no be bo mo imano mo to yo na tita irbe mal no bo dem bayo di bor fo goro ba gunyaji ni mbayo di bora aja ko sikalla e bora wasu ka ka da ba cire ka goraga to dai ya a kai ka gurje narta na hini ngana ka kan hama alaysa minkum rajulun rashid de ya no bongo kuna siriyantesi wo ka bongo ba hini ka ce bolcin ni se bosio wasu teya asino kuna no kurla akari fo de ko wende no ba we borogo akoyo go aman hijani no se amanga borfo era fa ima ka ce wato a ci bana ka de musomma we boro non don baten na ba na cin na hije nga don ba hini kan nga mene ya dan sela anje ka cere nu fina we boro go ya baran halal teno se wan hiji ba ko wendi ono no ban no nga jo Lutum be hay kari ba su hore nan la kari de wendi no toyor se paro ri ba sin la har boro no ri ba mmene yo be hay kan bori o ser mar ko rumba si yoka nindi dono الملك جبريل عليه السلام أنا لوتو تتبكى شيء إريو نبارا برو إنا رسول ربك إريو بارا نوربي ديا يونو منام ما هو كتير نيجي دونو لوتو بينه كوكو هيكا دنسي ديا يومونو ملايكة مونو چورو موندو ما متنا منام ما هو كان هو ngan panna na mojino yokuri e panna yo wato borobongo kusum ye no fari asin na modo na kereta teba wakayo mo gono teleka me bo mama jo ah ifa ta fu kura dino oh hari mo jimbere ko zazure mmere yeya ngari kuna no ngoro ngari pedu kachi Annabi Lutu se alayhi salam man wen nan koyo za wa hunu amari banno asiri fo ngwai sin kuna wo ngwai sino kuna abara halakanteno ni de mahaniya ka hunu borfo masu banna bere kaguna bano ma yoje fo taka wasuguna no di hilli katam nor peteme abal no zaga sasawani walillahi limatalul ala irpe ngaya gonna sasawani ka mana diya tumayu ama pepre no cinko kana ali nduwa ka cere la kalji sinu ngudavo de ti bukaba kori fo nonse masuka du hujja bongo agundirigin na shalti foro abai kan su hiri da rakate ngambo tuna zelu sama metente seni mafaji kadiriga ka adonci sute to nunka asaroten nana asaroto dira ka ci sute de no na te hai na tabaka gbe oten na te abira bensin na mani omba hai ka ci sute di tero. Albayo ka boro ci bolse ba nde ma kokari tere hew ma sun faru aruka ba hulu tere beta ba ga de zuzuru to de ya bano ma yoje fataka wasu bere sari no annabi lutu ci ba safa no gun halaka do nganki ko kwa su ba kame agay nganki alaysa subh bi qarib nabeika asubana turkute ko tere honne kuna agay deri ban halaka para kusum nori tusu anachi mbugu tiki anti mfu tiki para kusum safo ni nan koyo ba para nam nori boro sasa lutun don si na labari ba labari ato kite jifo abalo sa bo so so kargo ko mare gansase Palestine se no ko mare irpe manam ma bombu tam yo nganam ha to de bombu okay borbo mare no irpe do manam borodi do maduwa matara yazi laro fo kapenga dan ciya ehe irben don si na wo labari ka kai yo labari don si ka samba dal do maduwa ka yenga irpe bine a hene gono asal don gun ko su tonni no nga ho iri hini ka ce nin nalla hari handun na jibiri guta ka au jibiri ye a de ya mo jina ko labari kanono wallahi riban wi han fome na pe beri iri ban wi halan duniya ma tiriri se makamme kontol se domun gay kar wi no ban jova gay ko wi iri hene gunu iri kai mal no bon kan to de ya annabi Lut alayhi salam akaka a wenna ko hinkan kadiza ko bisanna yo jadi no jifanga weidi bere nindi dono abere kaye zangambaci statue no ka na deni no na kamelabu abana zanga na deni nga kayo nindi har mo so statue fogono binidi kan cibe ka weidi no ya ngano anacinga Allahu a'lam irke ballo bonkani irke na borodi halaka lutu na ko hinka choro yena na'am ثم دمرنا آخرين. إن ركاج ثم دمرنا الآخرين. ترودي ينا يوبانا نولنا بروتشيني موسى دمرنانا إلنا موسى. أجانا فكنا نركاج دم دم عليهم. أبان نزعنا دوا بمبنكان دبي دبي. ما فيا سبي ترى كتنسى. أنا من نجانا دكوسum choptia kakaran bongoro malaika Jibril fataguda fogana na ka para jirman te beri beri odi kursa katekeya. Kan kara ni bongoro ngan su be mo so man si ganna bongo wato na ganna di zaka de nyinti kaka marzam bam bere kuteno alba no di kar pe bam bere kute werem nka ganna no ji bonga ri pe na chiniji zumani no be chiniji mo fo tonni chinji el norkeci sa amatarul munzarina boro kan ga ko chinse hey hey nama nchiniji o meri de chiniji baka bara tonni nduko chiniji ben no naifo na hari irbe chin meri da na meran fa irbe marisali na chiniji tonni nga zumunga ka muse el norpe pe beri chingana ngumani no to marsa mpara di binni di ngari pe nan te ku fo pe feudindi do ka duniya ganda ba mani kam men suduwa te kudi taka mani agono no Jordani na Palestine shakani domin nun ka daidai borodi in hunana no di hadidi no bai teku hari bara cirino a ciri tere mutu ko timyo de bine hari ka ko bara ciri ya ga liza yayo bambam puwa ma bara 100 kilo den nan tama kuna ntipe no ko gona bongo aga na teku di cere kuna ban ntunu ya kakan yabu nzu milim no be mete teku di ma al bahrul mayyit kati teku buko unde ko ni fasa kuna ka huna yo abara na bongo se tititi to marsa kana sare ba tunu ma binni di chow nan pe gari ka akuna di haivo bono ka mbara mamaji hayo kan bahin ko hayo tenna na bongo haridi ka bara ciridi agono hari foyo ka nza kogu mariga anhunu ga kuru hinsayo haya wato manaji yo ka ga kuru yota tekuri hari gona kuna to sadi moreni kan banu rangan gari jiri kurpei metri fono hari di harta ko mili wato metri fo a harta no jiri kuru. Nkabuyo bi foyo kuna jiri waita ci banna kan baguna ngangari a harta metiri waita ci na banna sari mora guseru ka kwe ko ba no kilometer zonfo 100 km no de karpe na boro halaka no de hay ka gisi ngallaka di gol do de ya da don barar pe na jisan milin no de boro de kam sai wa kwe jifo kasafudam wato no kwe safudan no kajingara ga saka kwe to kaye gute wa sutura domin 100 km saba to amma ngar pe nan haldi su borma bam madan jika singa kuna dem abongo do ya non bogunu derbe ni ba memba derbe ba neti bongo au YouTube bongo nyini kakari al bahrul mayyit asube na sa cine kuna la mer morte alhamdulillah wa kari no dia ngene mamaci haji atabarkan yorono ya ha de metel norpe ci mojine to wa innakum no makache ferio kano chino bongo se binyobuyo latamurruna alaihim musbihin susuba no kariko bisa para di boroga wa bil layli yano chini no garu ko bisa borfo chino se ka para dina no bongo ya be ka para dina afala taqilun no sinna la kari wadirgo tammaka hamburur pe ka cin mana bongo fo kano to riyonam iri tamanun karba kanina domin Yunus alaihi salam nga bongo ana zama faji burburi ka mo soso da ba mo furka guna iri na awo fo teko baka awo fo cinni minti taci derbi na horo nindi na bayono an kaye ka ku iri ba kanine wodo jamar kemal no bonkani de ho goro kuna andebi taci takafajino irteya sinte Musa ahinkante Haruna ahinzante Ilyasum sadi mona tacinte Lut alaihim afdalu salah wa atammu taslim boro kurupay na jirmaten norpedo amaganna bongo maga hari boron maruka jirmate sen wahara aso hinikate ma jirmate kana wahara iri kwe na ba kweyo nga go na chereyo a chereyo kuna wo ka fi so kaci ni chere a bara chere maino Ibrahim kaci wattakhadha Allahu Ibrahima khalila kaci nga yana Ibrahim fi so nga ba kweyo kuna nga kane kwena nga chewa ka kwena aman na ya na baka Ibrahim tonu wachimbaka tonu a to de ya bambara kwe ba kwe akun zarabani beiwo agabu irkwe maso agabani se irkwe ma cirse sauci wo kayo irgon ko ga mano to yaninga irkwe man bine feri kanam chine di modu wa gordon bine kuna domun de bine takabeni dobu yo choro ifo mbatu bine ade ci wata ci fo ntero irkwe ma tel kurpe se zangaya subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا والله تعالى أعلم.